Dadi buha, na egi na ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Da pa ba ta baca ya na pulung ni Mauri, mala de kata abai. O Mauri, yaga ma ba makaradak ta hagam. Lali dangu ya na paraha ma. Mawaikanya ka na makang ma, da mamukang ma ba madai tu tidunya na harui na muruku. Tulu gama ka mapeku ita ya na kaluamu o Mauri, na madutu daki ma hada dona gama nyiam. Ya yala gama ba mabuhangu parangu ya na kawera limu. Tulu gama ka mapeku panamatnya ta buha pamodamu o Mauri. Amin. Ol dadi buha, na renungan na parang da tarahna ya, wal na ta buku renungan Wasiat, na judulna Pakeri Ia Ka Magalou. Na pulungu walung ta Mazmur bajar 51, mata katilungu, na mawina: Namu kiwa nyua o Mauri, waingu paai panamu. Podahuha da pajalagu, keri ya na aimu na mapakuna. Ol dadi buha, aikinya na ngera na na tau na maraha ya na panamung ni Mauri. Na panewi ya na ngera na lumpa ba da kanau da wi mata. Garki. Kana lalabur ya na panamung ni Mauri ta muruku. Na muruku, na makalungu, na paraha na tarahna ya. Ternyata ta kawungana, lali binu haduka harui. Ku kanabu yala ta majala win. Ku pahalaku yala ya na pata na mahajoro. Taka Mauri lali kalung ati ya ta muruku win. Mauri da na yama maga, taka na dadaga, ta padaungu na makalung. Tanau yala na wengera ni Dautu. Dautu na madadi raja Israel, na papengu tau da. Taka na kanabu yala. Na pengu, taka na padowi yala ya na majaran. Ta Alkitab tuli mane ya, na kurang ni Daud. Na huru na pata na na mada makalung. Ngera na ba na deki ya ni uma ni Uria. Na padowi ya kana mati Uria win. Da taka mane na pahukun duna. Mati ni Uria, deki na na hi uma ni Batseba. Taka gara na na padowi ni Dautu na ita ya dun miu. Lewat Natan, ban panamu nya Mauri le Daud. Utu di na rang. Na aku ya na papadowi na. Na pataka nya li Mauri da doku da jalan. Dautu na aku daba ya na hajoruk na. Na huru na na pata. Utli na manga. Na luruh ati ta haga ni Mauri. Na kadingi paai panamu ni Mauri. Na penya ba da makalung ya na pabat padowi. Na rijung ban patuki danga ni Mauri. Ol dadi buha, Mauri lalu binu paai belaru panamu. Mauri na buhangu bana panamu. Mali duta tau rara kapa karadak wiki de ni Mauri. Ta aku ya na majala. Taka ta buhang yala ba ta leba ya na huru na pata na mada makalung. Ta riju ba ta padowi ya na makalung. Mauri duna na mukangu bana dada da ta mayal. Bana paki yala da ta paraman. Itoma de na wikung da bana binu doku jala. Na papahalaku da, na pata da, na mahajoroku. Mai patuki danga i Mauri. Aku da we tahaga ni Mauri. Kadingi ya paai panamung ni Mauri. Amin. Mala de kata habaya. O Mauri, ali binu paai belaru panamungu au. Ba ma padowi na majarangu, taka dam kadenga magama. Mu manyera gama, mu panamu gama, mu paita game na lara na makalung. Mera ni Dautu na mapadowi na mahajoroku. Taka mu wona kaloga ba na pahepanya na huru na patana. Kata nau yala ki manyiama. Kama buhangu papahepanya na huru na pata manam da makalung. Kama panamat balinya na pabuha modamu o Mauri. Amin. O dadi buha, dit na onak na renungan na parangga tarahna ya, namu ya kata subscribe, kata barik uli dangda, uli dada, mera ka naga bata wewarnya na pulung ni Mauri.